I lai wan ki kari ha u surok NH6 ha East Jaintia Hills da sangeh biang i, deiwa ur khyndaw ur ktieh ha ar tylli ki thaw, ka thaiñ Narpuh, kitæ ha Sonapur wa ha Kuliang. Kamwa pynkynmoo wa ynnin da em i ur khyndaw ha ini i jooh i thaw ha Kuliang, heiwa da em leh kawi ka kari khian kawa da chah tymmoh ha i ktieh. Ynne leh i jooh biang i thaw ha Kuliang da ur khyndaw, wei kamwa man kattæ ym lait de u lai kari, wei dang yaleh wa pynkhuid ya ini waroh. Neiliang ki pulit da kyntu ki ya ki paidbah wow thooh luti ki deiwi. आगे से मारना, आगे से। हम नया गाड़ी है ना, फैक्ट्री कंपनी का, डीलर का। आपको फोटो हमारा एक नंबर से भेज दो। पूरा देखा दो। Pait ne paidbah ha Kuliang ini. हाँ।